Hola, hoy les vamos a presentar un video de cómo hacer más suave el slime. Mira, si ven, se hace bien como duro. Mira, hace así bien, no sé cómo. Digan, entonces vas a agarrar en un trastecito o algo que tengas por ahí, poquita agua. Y también luego le puedes echar poquitos brillos. Agarras Aquí tenemos esto, brillos. agua, le echas así, mira cómo se va haciendo. Ahí va, así se va haciendo. Más aguado, ya casi no se te rompe, pero de todos modos todavía. Entonces vas a agarrar un poco más de agua. Mira, ya vas el a hacer mío no. así. El mío, mira. Hola. Es bien aguado. Mira, Mira, no se rompe. mira, no se rompe. Y ahora, ya que lo tenemos muy aguado, vamos a sacar los brillos. Y Mira, brillos. pues cualquier color que tengas ahí en tu casa. Y nomás le mezclas y le mezclas. Y mezclas y mezclas hasta que te quede como así. Mira, Queda como un rosa. a ver, déjame enseñarles. Queda como un poquito rosa. A ver. Los brillos. Mira, casi nota más. Como es más chico ese pedazo. Pero mira, ya estira todo. Ahora, suscríbete. Suscríbete a nuestro canal. ¿Cómo es? Ya no sé. ¿Cómo le tienes tu nombre? A Giselle Rivera. Suscríbete. Bye. Gracias.